Arkadaşlar şimdi size birini anlatacağım. Siz de bu arkadaşınızın kim olduğunu aşağıya etiketleyeceksiniz, tamam mı? Bu arkadaşınız her gün oyuna girmeden önce sizi arayıp oyuna çağırır. Ama nedense bir iki maç attıktan sonra işi çıkıp oyundan çıkıp gider. Siz her gün bu arkadaşınıza içinizden küfür edersiniz ama yüzüne söyleyemezsiniz. Kim bu arkadaşınız? Aşağıya etiketleyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz ve beni takip etmiyorsanız da sol üstten beni takip edebilirsiniz. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kaydetmeyi de unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar.